Už se začínáš proměňovat v králíka, rostou ti uši. Stal se z tebe pravý králíkopes? Chceš ještě? Dělal jsem si legraci, nikdy z tebe nebude opravdu. Már kezdesz nyuszisodni. Nőnek a füleid. Igazi nyuszi kutya lettél. Ugye kérsz még? Csak vicceltem, sose lesz belőled igazi nyúl. Niente male, ma quelle orecchie non vanno, anche se sono cresciute un bel pezzetto. Hai visto quanto sono cresciute? Era soltanto uno scherzo. Possibile che credi a tutto? Отлично ловишь для щенка кролика. Делаешь успехи. У тебя даже уши стали стоять торчком, как у кролика. Посмотрим, как пойдет тренировка дальше. Ты стал похож на Коуди. Ty съел даже морковную ботву. Na začiatočníka to nie je zlé, len uši nemáš králičie. Ale ako by ti už trocha narastli. Aj tebe sa zdá? Len som žartoval. Z teba nikdy nebude poriadny